Активон куыст цӕуы Присы хъӕуы цӕрӕг Туаты Георгийы хӕдзары агъуыст раивыныл. Ныр цалдӕр бон кусӕг бригадӕ хӕдзарӕн исы йӕ зӕронд ӕмбӕрзт. Туаты Георгий куыд дзуры, афтӕмӕй нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ йӕ хӕдзар цалдӕр хатты бахъыгдард, знаджы хӕлӕн ӕрмӕджытӕ йыл кӕй сымбӕлдысты, уый аххосагӕн. Фӕлӕ иуыл тынгдӕр та бахъыгдард 2 000 стӕм азы, уӕд бинонты сӕхи тыхтӕй бахъуыд рӕстӕгмӕ мадзӕлттӕ райсын ӕмӕ тынгдӕр кӕм тагъд, уыцы бынӕттӕ бацалцӕг кӕнын. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ хӕдзары агъуыст ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ йӕ бахъуыд бындуронӕй аразын. Ӕхстой йӕ ме пырх кодтой. Ам-иу снарядтӕ куы рауагътой, уӕд-иу цалдӕр сӕмбӕлд адон. Ам дӕр пырх уыдис, мӕ дыккагӕй йӕ цит кодтам. Баремонттӕ. Къӕрисатӕ иу дӕр пырх уыдысты, шифер мын уыдис. Кӕмдӕрты йӕ аремонтта, шифертӕ рывӕрдтам. Нӕхуыдтӕг, мӕ афтӕ Мӕ уӕддӕр-иу тагъди. Ӕнӕ мах афтӕ сӕ сарӕзтаиккам. Уыйбӕрц нӕм ницуал баззадис. Сӕ цӕрӕнбон бирӕтӕ цы лӕппутӕ. Ныр уже ӕртӕ боны, цыппар боны ам сты. Аразджытӕ бынатмӕ ӕрбаластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ абон бригадӕ ӕрӕвнӕлдта хӕдзары ӕмбӕрзт ивынмӕ. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ фӕуыдзысты цалдӕр бонмӕ. Дменисы цӕрӕг Табуты бинонты хӕдзары агъуыст ивынмӕ ӕрӕвнӕлдтой знон. Аразджытӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ сын ацы объектыл бирӕ куыст нӕй. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзары агъуыст ӕмбӕрзт ӕрцӕудзӕн абон. Ацы хӕдзары агъуыст дӕр аварион уавӕры уыд бирӕ азты. Хӕдзары хицауӕн йӕхи фӕрӕзтӕй йӕ бон раивыны фадат нӕ уыд. Ныридӕгӕн аразджытӕ бӕстыхайы ӕмбӕрзынц профнастилӕй. Бакодтой ӕппӕт развӕлгъау куыстытӕ, раивтой агъуысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ чи рцыд, уыцы хъӕдӕрмӕгӕй фӕйнӕджытӕ. Нӕ республикӕйы кӕд фӕстаг азты бирӕ хӕдзӕртты агъуысттӕ ивд ӕрцыд, уӕддӕр нырма саразинаг бирӕ ис, ӕмӕ ацы программӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзӕн. Тедеты Роза Бететы Алим информацион рауагъд абон.